agus Gaelta agus an cuardach don Taileach is mó talana in éireann. Caithfidh mé ará go dtí se anocht tá siad hééis bheith cantalach, gearánach agus ag chorástom go mór agus leir sin faoin ar moltarí. Tá an seo faoin ar Dáileach Útacha. Tá sé hear am dún bualadh leis an géid Taileach eile a bhiltarí cé a bhaidslinn. Well, an sléalagan is ón céide thuas a gúnta ardmhacha. Se chuing le ceol tradiisiúnta, maintear IA. Suas an bhóthir le inis chuig an céide chunda ardmhacha, chun casa le muintear IA. Díomh! Tá spéisiach na siblíní tréthacha seo I réimse leathan ábhar. Tá buan na cumadóireachta ag náil, agus a chud ceol seinte ag ceol ar na fiú. Tá líam I mana ceol ar bhadam dómh na shambles, agus dairg leis le déine ina scrúdú tomána, má an fearlíam. Agus is fear mór Soccer Matthew a imríonn leis an glub Blaney Rovers. Is even le Megan Allen, agus a bheith ag bímáil na noobs I gluthí riomhreachta. Agus is fiddler deis lábhach é Joshua, agus ní léon ní is fear leis ná ceola chinam lena clown. Agus sin go dtíreach an rud a bhaid ar bunaige anocht ar an seo. Gnáirí an tá libh a chuirde. Sin a raibh ar fad. Oh my God, tá anna chud fuineh a goibh. Agus níor go bhar an ordan agus caithfidh mé rá, the track suits. All right. Sinead, céir a ceata faoi muintear ní é an sin. Muintearí é bhíidir A-OK, bhí PC anna dheasas at the spánta son go háirithe nuair bhí beidir ciúna saoin ar feig le heicint an sochas an súd. Cheapas gribh sé máil ag an dús, bhí sa rálam hénig ó hasúla gom go ducaigh luas leis seo ach Matthew tháiní isteach leis an manjo agus bhí beocht de buint leis an bísa ina dhéag san. Míle buchas libh. Mágad Sinead agus Seamus tá méid súla a chuid aseolas a clúisteil ar an gceann seo. Sean is tusa an chlóirseach tú féin, so is féidir leat agus Megan beidir harp to harp a bheith agaibh. Harp to harp, go dibhin. Oid ons níl si a chábhlíonn déag agus í tionlach an lethe. Níor has mis tionlach an go dtí mar hetar 30 nó 40, so tá chun tos arm sa hána héin. Ach, cam rá, gur sib iontoch agus gur an comórsáid iontoch an agrachan chuir sib bed na riad na freisin. Dois letse, fair play dí. Míle buíochas Seamus agus Iriala ceir cap tosa fuú. Jo, well, bhí me lorg lochtaigen an son, ní ra sé ar fáil, agus an stop sin a chuir sib isteach, den giad ó riamh bannach get-asam, mar cheap me greisib stoppa, agus gur raibh glitch the matrix, greisib stoppa, bhí sé sin anna cliste. An taonrád ná an gnára tá caiid an ceol chomh más sa tíirse, tá abheochán ceol sa séchúnta chumá go háirithe in ardmhacha agus an eiscirt ardmhacha thar éon áit eile sa tír agus tha sé go háling de feiscint go bhfuil cóigear anis chó comsach a teachtamach as an áit sin, so tá rogha deochar le déanamh againn.
tá iarú cealaigh balmhathe a gcuibh agus ní minic go háirlíonn sé sin ach is rud maithe galamdíobh. Ach inis dom faoi na festas, I love the outfits, cóhairsib na gantathe. Well, Canny Dadiad, tá sé jazz. Tá siad áigas. Jazz. Is fashionista é dad, is léir, is brálamíd. Tá cula a gcuibh. Cosú the girls allowed ní rdaigant. Agus Megan, tusa an tain Colleen Aaron an chunas mar tá si dit ag sinam le a grathach ar fad. I feel like the odd one out. Ní hú leis na skillanna ar an glóirseach sin. An muin tú sultast? Sometimes. Why only sometimes, Megan? Because sometimes this one over here fights. Oh, tá sé ar fad a teachtamach an it's all coming out now. Ní nuchtó rudder bit eile. Well, bhí sco an ceol a gcuibh agus sa suúla an ghfuil a ggóthain déanta go le dulráig sa comórtas ach bilibus mór den Wheatery Hay.